Saludos amigos, hoy les traigo un nuevo video. Lo siento porque un día no les hice un video, lo siento, pero hoy les traigo este video será llamado la lluvia o las tormentas. Comencemos. Yo siempre he dicho que quiero que acabe la lluvia porque hay una gran inundación, puede haber por los túneles o por que cae mucha agua y eso estorba los carros y hacen accidentes. Una vez hice eso. No, esa es una gran paja. Yo no hice eso. Jamás haría eso en mi vida. Solo si tendría unos mis 30 años o 35, por ahí. Pues sí. Y algunas veces yo he sentido que acabe ya la lluvia tuya, porque la lluvia no para de llover. Una gran tormenta, caen rayos en un árbol. Si yo acabo de ir a, ¿cómo se llaman los planes de rendero? Y íbamos bien tranquilos en el carro, cuando de repente ¡plas! Suena el gran no sé cómo era la mitad, a ver, sí el gran trueno, sí el pedazo de árbol caído. Es porque hay muchas lluvias y algunas veces pienso, ¿por qué no se apura? Algunas veces por un trueno en la noche, digamos pues, que se va la luz de repente. Bueno, les dejo estos ejemplos, serán unos ejemplos que ustedes les daré. Ay, me acabo de quitar una tipo toalla porque es que fui a la tienda y me mojé. Estos ejemplos. Mamá, ¿dónde estás? Mamá, aquí está, hija. Mamá, se va a ir la luz, mamá. No quiero que se vaya la luz. No se va a ir, hijo. No se va a ir a la luz, no se va a ir a la luz. Primero Dios que no se vaya. Mamá, ¡ah! Mamá, ¿dónde estás? Aquí estoy. ¿Dónde estás? Aquí estoy. ¿Dónde estás? Aquí estoy. Mamá, no ha regresado la luz. ¿Dónde estás? Aquí estoy. Mamá. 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 Este es el segundo ejemplo. Dios mío, se vino el agua, Padre Santo. Mamá, venite. Ya voy, hijo. Espérate, mamá. Padre Santo, se vino el agua. Ahí te dejo. ¿Dónde estás, hijo? Hijo. Mi hijo se fue. Hijo, espérame, hijo, hijo. Hijo, espérame. Mamá, pero no, ya me voy. Arranca el carro rápido. Hijo. Desgraciado. Este es el tercer ejemplo. Vos, bien rica está la pupusa, vos. Sí, vos, están bien buenas, fíjate. Vos, a vos no te gustan. Ay, a mí no me gustaron, vos. Tan ricas. Vos, ¿estás seguro? Sí, estoy seguro. Tan ricas. Vos, ¿qué comes sobre el red, vos? Sí, vos, espérate. Me voy a terminar la pupuja. Ya te la terminaste, vos. No, me hace falta el chocolate. El chocolate. Sí, el chocolate. ¡No! ¡Padre Santo! ¡Que me están cayendo! ¡Mándame aquí! Esos son los ejemplos. Va, sigamos. Algunas veces me he preguntado, híjole, ¿cuándo va a terminar la lluvia? Y no termina. Jamás ha terminado. Se siente que es bien larga y no termina. No termina la lluvia. Siento eso porque, no sé, lo siento, porque cae un montón de lluvia y me cae en la cabeza. Y siempre, algunas veces llevo una chumpa o una sombrilla. La sombrilla ya no las uso. Es para mujer. Es para hombre. No, sigamos. Pues sí, algunas veces las lluvias, si dejan tanta basura en los carriles o ahí, el agua se inunda y se lleva toda la basura. Y si vos botás basura en basura, imagínate,
se hace una gran inundación más que cae el agua, es tu problema, ya no es de nadie. Porque el agua sí llueve fuerte y algunos pronósticos dicen, hoy va a caer lluvia, hoy va a caer lluvia muy duro. Hoy en día está cayendo mucho en lluvia. O sea, hoy tuve que traer rápido, así me han dicho todos. Hoy tuve que traer rápido la ropa. ¿Por qué? Porque estaba lloviendo. Ah, chiste. No chiste. Y algunas veces eso no es dicho. Y la lluvia es buena porque en la noche dormís bien rico, dormís bien fresco. Pero algunas veces hay animales que se acercan a la luz, no sé quiénes son, que salen después de cuando haya llovido. Y eso es bueno que llueva, pero algunas veces sí, otras veces no. Porque crecen los árboles y crecen los frutos. Bueno amigos, si les gustó el video, denle like o no like. Suscríbanse por favor. Y también les voy a saludar a mi amigo Diego y a mi amigo Fer y a mi amigo Brian porque se suscribieron, se suscribieron a mi canal y les voy a dar las gracias. Bueno amigos, si les gustó el video denle like o suscríbanse. Adiós, bye bye. Besotes. Adiós.